Já, þetta að vera með pakkan í það núna, ég kom með Pepsi og bræðari heim. Ráðu fólk sem lifir að fræðin. Það ekki veitir maður. Það búið að syngja með tvo lengi maður. Pabbi Þór Nastani. Fólk sem vinnur verðum í tjóðan. Sveitin ámali. Sveppa sveitin. Nýja sveitin. Það bara tím. Það sveitin. Tím. Sveitin frábara. Það ég var að hugsa B-O-B-A. Ég er vond að fílaður ekki góða stökkur, vil bara hefa á. Það eru margir strákar sem vilja bara svolítið spíu, sko. Og ég var ekki þannig við það. Svona, það er svona einhverja, eitthvað æsend við það, svona, bara gerða sem við svona svolítið bitchy og svona svara fyrir sig og svona svolítið svo Rebekka. Sigrið var svona mega góða þetta, en maður líka að dýja og gróa hérna í kjartolti. Það var allir strafandi svo, skoðnum við dýju, sko, ég líka eins og fannst mér svona gróa eitthvað svo, mikið fallegri sem þeim maður kynntist henni betur. Og var skotin í henni, á endan. Ég skotin í góðu stelpu. Betra ég að góða konu en bítsi konu. Ég er svona ég er ekki meina Rebekka fyrir hann en svona meira kannski heldur við séð við allan. Það er til samt svona meira það er svona fucka þær. Það er eitthvað sexy við það.